nilitum piniga cha song ke lalo je itum six schedule pen itum tribal tribe atum pan longle right tip lo longle right tip six schedule do ko pot ili tum longle anut kapre ke tum nang long dun de amat la tum cuma thatu la non ke do BJP sarkar tum cuma thatu ke company apan hang si appointment job service ng PG employment ng PG long dun po si alang litom han reserve forest anda ki PG po akam reserve forest day karbi atom hang eviction lo ani sihat jilang solong karbi garo daman eviction lo hala daksi ako ambani atom hang ki P2 po lapen ke hapu ADB lapen APDCL atom ke ha mensing tiso arong lapen akung aray hala dak rong inkoy raplido halapan eviction si 18 suri krener kep achiri along le tirai tv tipuke halada long le ahem pu ave pu karbia tum si karbia atum apan long le ahem pu ave pu kipu ko pu son alam loma ane kipuke karbia culture karbia ritiniti kata cepedo nang ipu sikipu ante halabang sohot government do edlo aprang karbia government do edlo aprang menta India independence ke long pen le itum government ke dogali la aprang na government dolo halabang sohot itum karbia tum ram hok long edlo pata ram hok mene pata long edlo adon tinta anke non 1953 aningkan itum a council tung ka phola pen council ta ka phola lo Assam government imposed that law, Assam Land Revenue Regulation 1886. Imposed that amount, halaka impose along a clause kopima ke donang ye a prang ke long tang aram hok an ke dover popua halaso alam bang tokti that amat itum ke long tang aram hok an pan ke cancel lap halas orni itum karbi itum chichini unde tribal itum chichini unde le athama itum ke modern law alurchi lurcha ke thekthi ke la solam constituent assembly along tan ningje lo pen tok ta tok lo that we do not know the nitty-gritty of modern law pure alurchi lurcha alam pula hadi hal alurchi lurcha alam ke thekhe potsi ilitum al aram hok an che cancel lam jak hong poing ko rai sierni ante hala mensing tiso arong la pen in koira pli karbi la pen rengma tu malong le hala ke pataki long tang lo non council dung halake sorkaria long le jok ta hem pu ave pusi pu lage itum karbi atum a culture ta kapan luksan lo ke dilake itum a fragment karbi a culture la pen itum traditional administrative system ke itum ka pa ve plang det do ken tidi la council tum la sinil itum pu bom lo council dom han karbi atum han ta itum traditional administrative system ke cibi nangi non anta cibi bom nangi bang naga kasi mizo tu mana bang cibi pia polo itu cibi beda